Basic. Lakop mo. Winan. Basic. Basic. Ay mo. Aba oh. Ya. Hindi. Hindi. Nice. Nice. Sayang. Stop. Tira mo dyan pre, ako papasok. Ayun, pag nasa lalim mo. Pag? Oh. Pag ilang dito ha? Oo. Saan ka ba? Yun. Ay, gogo. Pindot. Sensitive kasi yung radyo. Sensitive, pre. Tayo ka naman sa'yo. Taba Sensitive. yan eh. Nice. Tali ikaw, gulo eh. Tama ka na. Ay! Tinapot! Ay! Tala ni ikaw ba? Ay! Pag hindi ka Lala. Hindi, yun lang yung section na yun. Anak ko na yung style na ganyan. Anak ko na yung style na ganyan. Sketchy. Yun. Yun. Ay. Gilang. Ayun, no? Ayun, no? Ayun! Bait! Uy, hinabol eh. BF Godrich siya eh. Kapal gums. Pasok ba? Ha? Parang hindi eh. Hindi eh. Hindi ba? Hindi rin, no? Wala ko nito. Kabong mo ko isa, pababaan. Takatin ako ano mo ha. Qualifying mo ha. Sayang oh. Ang tama rin ito. Ay. Sumasali. Ay, kisali. Saan sinasadya? Dahil mo, no? Aba, talaga. Pinapakitaan talaga kayo eh. Oh, tangin no? Palis oh.
malambot. Aba, maganda. Baba. Maganda. Bumaba. Compreno. Suwabe. Yun, oh. Aba. Okay lang, clear run. Pasok. Nice. Kailangan talaga kalmado eh. Mas matatansya mo eh. Pag gigil, ano. Kalma. Yun, no? Lalo. Yun, pasok.